iga rõivakomplekti täiustavad aksessuaarid, näiteks isikupärase tehtud. Mul on hästi hea meel teid seekord vastu võtta Fabulous uues stuudios T-terminali lähedal Lootsi 8. Meiega on peale kevadet liitunud palju uusi brände, kodumaine Tanel Veenre, Seimai Päek käekotid Itaaliast ja Superior Eyewear päikseprillid. Kuna käimas on ilusõnum, kus meie ootame teid kahe põneva kombineeritava ehtebrändiga, Kuudo vahetatavast kollektsioonist on meil seekord messil eriti suur valik. Kes varem pole Kuudo ehetega kokku puutunud, siis messil on just selleks ideaalne võimalus. Me tutvustame sulle ehteid, aitame sind esimese ehtekomplekti kombineerimisel ja leiame sulle täpselt sinu valiku. Kuudo valikus on üle 3000 kivi, mida kõike saab kombineerida sõrmustele, käevõrudele, kõrvarõngastele ning kaelakeedele. Meil on Kuudo ehetele messil suurepärased pakkumised, mis on ainult 2 korda aastas ilumessi ajal. Lisaks sooduspakkumistele kingime igale ostjale Kuudo kollektsioneerimiskarbi juhul, kui sa prindid meie kodulehelt välja kampaania flyeri. Lisaks aitab see flyer sul messil ka kergemini üles leida meid, sest panime sulle sinna meie asukoha kaardi. Sooduspakkumised kehtivad kõigile Kuudo ehetele. Lisaks on see sama sooduspakkumine ka meie veebipoes. Selleks kasuta koodi ilumess18. Kuudaga koos on messil ka teine kombineeritav ehtebränd Nomination Italy. Nomination ehted on personaalsed, ilusad ja erilise tähendusega. Klientide suur lemmik üle maailma on käevõru, mida saab lihtsalt ise erinevatest tähenduslikest lülidest kokku panna. Valikus on üle 3000 lüli, mille abil saab igaüks luua endale sobiva just sinu erilise hetki iseloomustava stiilse ning hinnalise ehte. Nominationi valikus on lisaks veel hulgaliselt kauneid moekollektsioone nii naistele kui meestele. Ootame teid messil uue sügise talvise kollektsiooni ja superpakkumistega kõigile Nominationi ehetele. Pakkumine kehtib vaid ilusõnumi nädala lõpul ka meie e-poes ja Tartu Kaubamaja esimesel korrusel Antika Murina ehtekaupluses. Lisaks on meil veel üks suurepärane uudis kõigile Nominationi fännidele. Juba novembris avame Tallinnas T1 kaubanduskeskuses esimese Nomination Italy esinduskaupluse. Nüüd aga seadke kõik sammud messikeskusesse, kus me ootame teid nii täna kui homme Kuudo ja Nominationi ehete superpakkumiste ja kingitustega. Kohtumisen juba ilusõnumil!